Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kita masih berada di Taman Bunga Silin, yang sekarang kita berada di kawasan Hortikultura Exhibition Hall. Kita akan masuk ke dalam untuk melihat bunga-bunga yang ada di dalam tentunya. Oh, ternyata pengunjungnya banyak sekali teman-teman. Bagi penyuka bunga. Oh, ada anggrek. Bagus-bagus. Anggrek. Ini kawasan hortikultura. Ada foto-foto teman-teman. Bagi pecinta bunga wajib ke sini teman-teman ya. Taman Bunga Silin. Beraneka warna bunga bisa kita temui di sini. Ya. Ribuan bunga. Wajib ke sini teman-teman ya. Ini bermacam-macam bunga anggrek. Ada yang, dan ini semuanya asli teman-teman. Enggak ada yang plastik. Oke. Kawasan bunga. Berada di dalam gedung. Sudah dari arah pintu masuk, kita sudah menuju ke pintu keluar teman-teman ya. Jadi ini posisi Hortikultura Hall itu, kalau dari pintu masuk Taman Silin itu kita lurus saja, lurus. Ah, nanti akan ketemu gedung. Ada petunjuknya teman-teman. Oke, kita ke gedung yang sebelahnya. Kita
kita ke gedung ini, kita nanti gedung sebelahnya, gedung merah itu, teman-teman. Ini juga ya, ini ya, ini juga termasuk untuk bunga-bunga, bukan kelenteng, ini bunga-bunga dalamnya, Flower Festival in Chinese New Year. Oke, kita masuk. Sama seperti tadi, teman-teman, di sini juga isinya semuanya bunga. Semuanya bunga. Bunga, kebanyakan bunga anggrek ya, teman-teman ya. Ya anggrek. Wow. Kalau ini suasananya, suasana New Year. China New Year atau Imlek. Ada bunga mawar lurik-lurik, mawar bulan atau apa. Di atas ini juga ada mawar lagi, anggrek ya. Jadi ini dalam gedung ini banyak anggreknya, teman-teman ya. Walaupun ada bunga-bunga yang lain juga. Ini gratis ya, gratis. Pintu keluar. Oke, teman-teman, mungkin itu saja pertemuan kita, atau apa ya, pertemuan kita di jalan-jalan di Taman Bunga Xilin. Masih banyak yang harus kita, yang bisa kita eksplor di Taman Bunga ini ya. Tapi itu intinya sudah kita dapatkan di sini. Oke, sampai jumpa pada tayangan berikutnya di tempat yang berbeda. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.